Nagasat nga aldaw ti Miyerkules, 14 ti mabilang iti bulan iti Abril, tawen na 2021. Ingkami manin isang bay kada kay ti programa tayo tap no mamuan dagiti tumili, dito laing numero 1 nga radyo ti Northern Luzon, ti RPN DSRL Radio Ronda Batak. Hindi man danon dagiti kangrunaan nga damdamag informasyon kadagiti dagitoy ket paspasamak iti bukod tayong lugar ken kasameten iti pagilian tayong Pilipinas. Kasangwanang intay padanon dagiti kangrunaan nga papaulo dagiti kangrunaan nga intay mapagsaritaan makadkadwa tayo nga ag-serbi ti biang team master control ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direksyon station manager Rodrigo Sadjan, kasama ten mangkitkita ti seguridad ti stasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo ken tinumuti biang ni Ronald Domingo timon ti daytoy programa ken kasama ten barbareng danto ti paladaw nga report sa dagiti kadwa tayong radyo Ronda Patrol reporters. Kasi kang karang awis kana kaya po nga kakailan no adagiti kahit yung idanon nga informasyon adagiti concerns yo adagiti reklamo yo ket kahit yung maaktuaran malawlawagan dagitoy mabalin yung padanon ni dahiti programa tayo babayin din kay panagtawag iti telepono bilang 600-3869 ken kasama tan dito official text line programa tayo 0953-436-0507 tagitaro digiti nakasaganang linya nga ingkay pangidanunan kadagiti concerns yo wenno reklamo yo gagayem ken kakabsat. Beno tero digiti papaulo digiti kangrunan nga intay mapag sasaritaan apo nga kakailan mga karonda ato digiti papaulo digiti damdamag tayo. Radyo Ronda Headlines. Siyempre, ti COVID update tayo, gagayem kinakabsat para kaditay sa ang nakangeg itatay bigat, iti programa Sirma Tanilocano, nga rod iti aday tagundaway intay iyolit nga padanon ti COVID update. Mano nga ta ti dagupen digiti nagpositibo ti COVID-19, iti daytoy nga kanito wenno nasroken may nga tawon iti napalabas ken manumet digiti active cases tayo ken kasameten manu digiti recoveries tayo ken kasameten manon ti pimusay gagayem ken kabsat. So padaanan nyo ti COVID update. RPN Radyo Ronda Headlines. Okay, alalawen ken kasamatan idi kalman adati inuman digiti kameng ti media ken ABC President Joseph Ulit gagayem ken kabsat ket adu digiti nadamdamag ken kuana may sa ditoyen datoy may sa kadagiti kampanya iti biang ti City Veterinary Office karamayan iti gobyerno ti syudad ti Batak nga asumo itali mo ngem adu digiti reklamo tatta nga mawawat tayo oray pay kadagiti opisyal tayo iti syudad ti Batak gapuanan ta daytoy iti obserbasyon da no agturturong da kadagiti district barangays da gagayem ken kabsat. So madamdama inakti patangatang daytoy panakininuman mi ken ni ABC President Joseph Ulit iti syudad ti Batak. Tapno mamuan dagiti umili. Kabayatan na Governor Manotok kapat ganken kwa na ti panakabakunan dagiti frontliners sa ditoy probinsya. Tapno mamuan dagiti umili. Kabayatan na iti sabali pay papaulo dagiti damdamag gobyerno probinsyal ad adalenan no sino dagiti may prioridad iti na order abakuna. Tapno mamuan dagiti umili. Dagitoy kaya nasabsabalin tupay papaulo digiti damdamag tayo iting kay mangigan kabayatan ti panagatultuloy ti programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Garod kagayem kinabsat intay turog yanan nga padanon ti pakabuklan dagiti damdamag tayo itatang malem ti Miyerkules 14 ti mabilang iti bulan iti Abril tawen 2021 kalpasan karagiti napapateg nga pamalagip manipod ti technical studio. Tapno mamuan dagiti umili. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, ta dalituyan bukod tayo a probinsya, timapang namnamaan.
Isodayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na dagiti nagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair kanda dumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories kanda dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadung informasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop. Ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop. The shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Agbirbiro kay kadi itinalaka kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minitayo. Nukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadua ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak. Ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte iti syudad ti Batak. Tinadung informasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Ti salunat ket isu iti kamatgan agameng iti maysa nga tao. Ngarud, masapul nga intay tagibinen iti panagdaldalos. Tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo. Ni Sanggunyan Panlalawigan Member Dr. Medel Gawat and Family iti syudad ti Batak ken Chairman iti Committee on Health iti pagpandayan linteg iti Ilocos Norte. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat dati. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:48. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ro dadumweg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabaruanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartaran pay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili.
Beno, tuloy-tuloy tiya programa tayo tap no mamuan dagiti umili. Ditilaying estasyon tayo RPN DSRL Radio Ronda Batak. Kaya tayo tiya dahil tagundaway. Hintay man na kablawan. Dagitay mayat tiya pabuya na. Itiya dahil tagundaway tiya Facebook live tayo. When tiya live streaming tayo. Gagayem ken kabsat mga karonda. Kablawan tayo man ni Mr. Jimmy Castillo ken ni Mel Ohela. Ano ni Romel Alejo, okay? Tuloy-tuloy tiya programa tayo gagayam ken kabsat ken ni kumadre Yuli Morales. Kumusta kayo dita pagilyan Oman ba or Jordan? Ken kasama ten, kablaon tayo pa pa-shout out sir ko na ni Romel Alejo. Ken kablaon tayo pa ni Mami Lita Malabed Kakachan, ken ni Daddy Federico Kakachan, manibot pa laing dita Honolulu, Hawaii. Kabayatan na tiya muna nga dama gagagayem ken kakabsat itiya daytoy nga kanito. Dito'y pa laing programa tayo. Tapno maamuan na dagiti umili. Tapno mamuan, dagiti umili. Damag pa laing manipo diti lugar tayo. Governor Manotok kapatgan ken kuana tipan nakabakuna dagiti frontliners dito'y probinsya. Patapatayin ni Governor Macho Marcos Manotok ang nakurkurang paingem pariti sa 10,000 kakilyan dagiti bakuna anapasang pet ti probinsya. Sikon ken kuana sang kabasit dagiti mauawat ti probinsya sang 2,000, 3,000 ti aga sang sangpet. Nupay kasakunana at tinapatay ket na bakunanen dagiti frontliners dito'y probinsya. May nagdiretoy impadanon ti gobernador iti napalaos panagyaman na iti Department of Health wenno DOH. Iti bayad dato impeksana ti panangnamnaman na nga dadupay bakuna ti maawat ti probinsya. Imbunanag ni Governor Manotok ang nagapela kadagiti gagayem na ti DOH ang mga patulod iti dadupay a bakuna bayat ngir uray ti probinsya ti AstraZeneca nga inorder ti Ilocos Norte. Inanugot na nga dahil tiya panagdandanag na apaman anabasa na ti damag apan nga nakapasardeng ti roll out ti AstraZeneca gapo tadaytoy ti ginatang ti probinsya. Nupay kasta inlawlawag na aman narimaan pa ilaeng ti panakadadal ti panakituloy paan nakaparukat ti AstraZeneca. Inay na oray ti probinsya ti pagresultaan ti naigiget apan nakaadal ti nasao bakuna. Tapno mamuan, dagiti umili. When gagayam kaya nakakabsat alakat adan di kita napasang pet ti probinsya ngem haang aggigidan. Gagayem kaya nakakabsat alakat tamang namnama ti gobernador nga iti kabitan na panawen ket adadupay dagitay sumangpet nga bakuna kontra COVID-19 iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ngem adda pa ila dagitay handa kayat iti agpabakuna gagayem ken kakabsat apay nga agpabakuna ak kunada ket awan na nakmet iti COVID-19 kunada ngem daytoy gagayem ken kakabsat ket kas ikam kampanya iti biang ti Department of Health ken kasameten dagiti opisyal tayo itatata daytoy tinadiscover nga bakuna kontra COVID-19 ket isukuma iti pananggundaway dagitay kakailyan tayo gagayem ken kakabsat ngem adda dagitay agar ari papa ngem ken adda dagitay maamamak gagayem ken kabsat gapanan ta ang damin di kitay madamdamag nga no mabakunaan ka ket aggurigur ka no saan ket manungal daw nga tay ko na tayo saan ka nga makarwar iti uneg ti pagtaingam gagayem ken kabsat ngem dayjay ket side effect na umobra kun adano ka gagayem ken kabsat so kayat nga so en umobra ket napintas gagayem ken kakabsat ngem adamet ni kitay imun una nga nagpabakuna nga talagang maragsakan da ken awamet dagitay nariknada ko mga madi iti bukod dabagi kabayatan iti idadalan da iti bakuna kontra COVID-19. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na iti sa malipay nga damag dito lugar tayo gobyerno provinsyal at adalen na no asino dagiti may prioridad iti na order a bakuna. Daytoy pa iti sa malipay nga damag linawlawagan ni Gobernador Macho Marcos Manotok ang nakasadag ti gobyerno provinsyal no kasano ang may prioridad ti AstraZeneca in order ti probinsya iti nabakunaan manibo iti bakuna nga inpaay ti Department of Health when no DOH sigon ken kuana madadal dagiti demographic arumbeng amay prioridad ang mabakunaan. Inpalgak na para ken kuana kalikagom na amay pangpangruna ang mabakunaan dagiti ili anakana anatamaan
Imbunandag na daytoy ket gaputa adu dagiti ili ditoy probinsya asaan na problema ti COVID-19 nang nangruna kadagiti nasusulinek a lugar. May nagdidatoy imang namnaman ni Governor Manutok ang maawatan dagiti mayor ken dagiti kakailyan ano awan ti COVID-19 iti lugar da ket saan da anam namaen ang mabakunaan da. Imbatad na nga do ti parikot asang sangwen ti probinsya iti agdama saan laing nga ti COVID-19 ngem uray pa ti ekonomiya. May nagdiretoy kunana akalikagum na pasigurado adagiti highly exposed when high risk dagiti agbibiyahe nga agturturong ijay Manila dagiti regional travelers frontliners dagiti duma dagiti driver iti pampasero alugan kasi ti jeepney bus ken tricycle ano dagitoy ti matamaan ket adda posibilidad na ngagtultuloy ti kaadda dagiti agpositibo kabayatan na inlawlawag na at ipagsayatan ti inorder ti gobyerno probinsyal nga AstraZeneca ket mismon at ti probinsya ti agdesisyon ken saanin akasapulan a masurot ti listaan dagiti prioridad nga inyat naga ti Department of Health. Tapno Alagayan karabsa dito'y panakad-adlal na sinlo dagiti may prioridad iti na order a bakuna gagayem ken karabsa dagiti frontliners ket nabakunaan dameten ken nakasamatan mainunglungalong pa met iti kaming timidya dito Ilocos Norte nga mabakunaan met kontra COVID-19 gagayem ken kakabsat ken uray pay digitay kakailyan tayo adu digitay agkalikagom nga isuda ket mabakunaan kontra COVID-19. Tapno mamuan dagiti umili. Beno gagayem ken kakabsat tuloy-tuloy ti programa tayo tapno mamuan dagiti umili. Kablaan tayo mampay once again ni Mami Lita Malabed Kakachan kasama tayo ni Romel Alejo kuna natin ni Comadre Rioli Morales gagayem ken kakabsata ada datoy mensahe na dito iti man lang ibalaet nga iabasa naimbag amalim mo met amin awen naimbag nga malim yo met amin dita syudad ti Batakser kompadre kaasi ni Apo nasayaat kami met ditoy sir kuna toy alawan la kumusta kay dita Jordan kasama tayo ni Kumadre Maricel Dimaya manibod pa laing dita Oman naimbag ngayon kay panag buybuya ken panagdengdengeg ti programa tayo tapno maamuan dagiti umili hanyumet nga kalipatan nga i-like and share ti so amin na programa ti estasyon tayo ken kasameten no saan kayo pa nga naka-follow i-follow yo gagayem ken nakabsat ti Facebook page ken no saan kayo nga pay naka-subscribe ag-subscribe ken gagayem ken nakabsat tamikas ket mangigan maamuan yo dagiti na dumadumang aktibidad program and activities iti stasyon tayo gagayem ken kakabsat tuloy-tuloy ti programa tayo tapno maamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Okay, kablaan tayo mampay ni Kumadre Odette kani kumpad Amante Ansagay maniud pa lang dita Reno, Nevada, USA. Tapno mamuan dagiti umili. Beno, kagayam ken kaabsat intay ti COVID update. Okay, kablaan tayo mampay ni Manang Lorna de la Cruz manipod dita Hong Kong. Ni Kumadre Weng Guillermo Tango manipod pa lang dita Singapore. Kumusta kay dita? Ken kadagiti aming kaprobinsyan tayo iti probinsya tayo Ilocos Norte kita dumdum nga giti Batak Public Market. Happy afternoon. Nakapudpodot iti aglawlaw gagayem ken kabsat itay nagrekorida tayo ket talagang nakapudpodot gagayem ken kakabsat ti panawon mangi pasimudaag talagang summer. Tapno mamuan dagiti umili. Beno intero din iti COVID update tayo. Okay, ngem kasanganan deta Engineer, inta man nalawatan dati report. Ada dati report nga nakita ket. Okay. Intay nalawatan dati report. Ipadanong kada tayo ni Glorina Bayudan. Anang kata dati report na gagayem ken kapsat. Iso iti intay alawaten. Kada gito agundaway ni Glorina Bayudan. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, Glorina, good afternoon and please go ahead. Dito iti kinumpirmaran ni Testing Caesar Secretary Vince Dizon kabilang ang mainayon ti media workers iti A4 priority list iti gobyerno para iti COVID-19 vaccination. Sige kan kuana,
Mainayon iti media iti A4 a kategorya alistaan ang mabenepisyaran ang mabakunaan kontra COVID-19. Inlawlawag na dagiti agtabtrabaho kas media ket maibilang dang frontliners dagiti ket nasken laeng nga maibilang da iti listaan iti A4 kategorya a prioridad ang may pangpangruna alistaan iti gobyerno iti panagbakuna iti COVID-19. Para RPN DZRL Radyo Ronda Batak, Lorena Bayulan reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, tuloy-tuloy lang tatin tayo pa nagkakadwa pa nagdidinanggay. Iti programa tayo tap numamuan dagiti umili. Apo nga kakailian mga karonda. Okay, kablaon tayo mampay ni Daddy Ricardo Rabago kini Mami Norma Rabago. Manipod dita Hawaii kasamatan ken ni Comadre Agbayani Lilibet manipod met dita Madrid di Spain. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, intayo tol-toloy ti programa tayo. Intayo ni ti COVID update. Gagayem ken kabsat. Addan sa 10 kitupat nga oras tinapalabas. Kunana toy today, the province recorded 12 new cases. The provincial government has been conducting a more aggressive method of contact tracing and containment. Thus isolating patients even before subjecting them to confirmatory test. We remind everyone to continue practicing minimum health standards. Okay, tiyang digiti sa 10 nga barong nga kaso ti COVID-19. Inta irogini INC 1326, may isang babae ag 2052, residente ti barangay 33A Lapas Lawag City, may isang local resident. Asymptomatic ken na-expose ken ni INC 1200. Kabayatan na gagayem ken kakabsat ni INC 1327, may isang babae ag 22 ket upat, residente ti barangay 12 Bintar, may isang returning overseas Filipino wenno ROF. Ansi asymptomatic isuna, undetermined exposure na ken travel history na ket naggapoy jay Singapore. Naka-isolate iti agdama. Kabayatan na ni INC 1328, may isang lalaki ag 20 talupolo, residente ti barangay 5 Lawag City, may isang APOR healthcare worker asymptomatic na-expose kini 1277, travel history na ket awan ken naka-isolate met iti agdama. Kabayatan na ni INC 1329, may isang babae ag kawen iti talupuliket pito, residente ti barangay 54-A Lawag City, APOR government employee, asymptomatic ken nakara ni isuna ken ni INC 1265. Travel history na ketawan, naka-isolate met iti agdama. Kabayatan na ni Ilocos Norte case 1330, may isang babae ag 20 pitupolo, residente ti barangay 13 Lawag City, may isang local resident, symptomatic, undetermined. Travel history na ketawan, naka-admit met iti agdama. Kabayatan na ni Ilocos Norte case 1331, may isang lalaki ag 20 patapulo ket siyam, residente ti barangay Cali Dingras, Ilocos Norte, may isang akpor kargador isuna ken symptomatic undetermined exposure na, travel history na ket nagapodjay probinsya ti Bulacan, naka-admit met iti agdama. Kabayatan na ni INC 1332, may isang lalaki ag 20 ket 5, residente ti barangay 12 Turod Bado, Ilocos Norte, may isang locally stranded individual wenno LSI. Asymptomatic ken undetermined exposure na, ti travel history na ket nagapodjay Cavite, naka-isolate iti agdama. Kabayatan na ni INC 1333, may isang lalaki ag 50 ket 4, residente ti barangay 9 San Nicolas, Ilocos Norte, APOR, may isang tricycle driver ken asymptomatic, na-expose kini INC 1154, ti travel history na ketawan ken kasameten naka-isolate iti agdama. Kabayatan na ni INC 1334, may isang lalaki ag 20 ket 7, residente ti barangay 9 San Lucas, San Nicolas, Ilocos Norte, may isang APOR construction worker, asymptomatic, undetermined exposure na ken travel history na ket awan, naka-isolate met iti agdama. Kabayatan na ni INC 1335, may isang lalaki ag 20 pitupolo, residente ti barangay Barong Dingras, Ilocos Norte, may isang local resident, symptomatic, undetermined exposure na, travel history na katawan ken naka-admit met iti agdama. Kabayatan na ni INC 1336, may isang babae ag 22 ket siyam, residente ti barangay 12 San Nicolas, Ilocos Norte, APOR, may isang hair analyst
Kaya nakasamutan symptomatic na expose ken ni INC 1262 ti travel history na katawan ken naka-admit iti agdama. Kabayatan na ni INC 1337 mga karonda. May isang babae ag 50 ket talo residente ti Barangay Medina Dingra Ilocos Norte, may isang local stranded individual symptomatic anta ti exposure na ket undetermined ken nagapoy jay probinsya ti Bulacan. Naka-admit met iti agdama. So dagita gagayam ken absat dagiti dagop. Dagiti baro nga kaso ti COVID-19 iti probinsya tayong Ilocos Norte. Kabayatan na gagayam ken kakabsat intay man okay, intay tultuloy diti COVID update tayo gagayam ken kakabsat detoy pakasarakan digitay aktibo nga kaso ti COVID-19 ditoy probinsya tayong Ilocos Norte goreket daan met deta April okay goreket kitaan taman deti jak makita deti update na gagayem ken kakabsat deti daduma nga update na ti programa tayo tap numamuan dagiti umili. Okay, ngarod gagayem ken kakabsat intay tultuloy ti programa tayo. Babay ni tintay panipadanon kadagiti dadupay nga impormasyon ang po tatalaga nga nakalalisto ti oras gagayem ken kakabsat. But anyway, gurik apay jak makita deta ko aya deta update ti COVID-19 dagitay lugar nga pakasarakan dagitoy gagayem ken kakabsat agori katay kitaan tayo man ket nagrigat nga sapulon narigat ti agapat patang apo nga kakailyan. Okay, gori kay kitaan tayo mga naimbag ditoy COVID update tayo itatang Gundaway no sa dino a lugar ti pakasarakan dagiti okay, ato yan gagayam ken ngabsat digitay pakasarakan digiti baro nga kaso ti COVID-19. Okay, wenno digitay lugar pakasarakan digiti positibo COVID-19 wala man ket di nagtalay na ed nga 10 ket inem iti hili ti Bakara, 5 ti Banggi, Burgos 2, Lawag City 61, Pagudpud Maysa, Pasukin 2, Bidig Maysa ken Sarat 11 ken Bintar 4. So iti first district ti COVID free iti agdama ket ti Adams, Karasi ken Dumalneg. Kabayatan na iti distrikto Badok 2, Badok 5, Banna 2, Batak City 47, Curimao 2, Dingras 5, Marcos Mesa, Nueva Era awan 0 case gagayam ken ngabsat paawayo pata pinili may saken adaan iti dagop nga 199 gagayam ken kabsat digitoy nagpositibo ti 199 plus 103 302 gagayam ken kabsat ket adan tayo ti 10 ket 2 nga new cases ken kasama siyam digitay naka-recover gagayem ken kasam at ket kangalain to nga iya dandanon ibagbaga kada kayo ket masapulitin tay panagan-an na da apo nga kakailan mga karonda ken kasama ten kablaan tay pay ni Mami Divina Matataklan dita Hong Kong ni Kumadre Mayat Abalus. Kumusta kayo dita Honolulu, Hawaii? Kumusta kay amin nasa nga pada dita also to Mr. Jepsy Cabias and to Mami Precious Ballesteros and to Mami Nerida Cabias sa Tolentino. Numamuan, dagiti umili. Pero kagayan ka ng absat, dito ito ang rodan ng patingga ti programa tayo. Kaya sapay kumatanay pa yung nakimanentis ang kabasit ng informasyon, damdamag, itatang malem. Nakadwa tayo rodan nga nag-survey di biyang timas sa control, the engineer Mike Ramos, ken engineer Mark Atuliao. Nakadwa tayo di field ni Glorina Bayudan, supervision ken direction station manager Rodrigo Sadjan, kasama tayo ng kitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo. Tayo mo ti biyang ni Ronald Domingo, mga ibatbati tayong pagkadamag na imbag nga malem tayo amin nga sangapada. Bye-bye na po until tomorrow. Tapno mamuan, dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Saan nga paudi kadagiti damdama. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan kadagiti kabarwanan ken kababaraan na damdamag iti biyang ti lokal, national ken international. Tapno mamuan dagiti umili.
Pakangigan pa iti inuman kadagiti opisyales iti bukod a lugar. Tapno mamuan dagiti umili. Dito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:10. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung kagayam kanabsat, manibala mismo iti News Center te Stasyon te RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Inakidanon ti kaudyan nga damag itatang oras. Nagkaykaysa digri kami ti sanggo niyang palalawigan ang naprobari ti may kadwa ken maudi apan nakaibasa ti draft Provincial Resolution number 2021-04-301 ang nakaisagudayan ti apan nakipaay ti bilay kini Governor Macho Marcos Manotok ang mangi bagi iti gobyerno provincial ang makipinirma ti Memorandum of Understanding iti Department of Education, Schools Division of Lawag ni dadalwan ni Division Superintendent Mrs. Vilma Eda. Daytoy ket para iti panakipatungpal ti provision ti mental health support services. Imo na lang mi ditoy inlalawag ni sanggo niyang palawigan member attorney Saul Lazo, chairman ti Committee on Education, abigbigen ti DepEd Lawag, nga iti daytoy panamen ti pandemya ket makarikrik na tinakaro nga stress dagiti agad-adal. Inpalkak na tapno malapdan ti panakapasamak tinakana akaso ti mental health ken tapno masalwadan ti salunat dagiti agad-adal na panunutan ti DepEd Lawag nga inrubat ti Hope Line 24/7 para kadagiti agad-adal ket mapayan dagitoy ti mayan natop apan nakaywanwan ken pamagbaga. Kabayatan na inrubat met ni ti gobyerno provinsyal ti Ilocos Norte ti Speak Up I'm Here mental health movement ang panunutan ni Governor Macho Marcos Manotok tapno masolusyonan dagiti parikot nga adda pakainaig ti mental health. Manay ditoy imbatan ni Attorney Lazo at tapno adadapay ang mapatib care dagiti addang ang mangipaay ti nananay at tulong kadagiti adal nang naro ti daytoy panawen ti pandemya ket masapol ti panagkamayat ti DepEd Lawag ken ti gobyerno probinsyal. Naikan met ti gundaway ti mangidadaol ti DepEd Lawag ken ti mangidadaol ti Communications and Media Office anang ilalawag kadagiti pagsayatan ti panagkamayat dagitoy ang mangipaay ti tulong kadagiti agad-adal anang itunday ti pananggaprobar wenno panangaprobar dagiti 10 ket 2 a kameng ti sanggonya na panalwigan iti nasa OR resolusyon. Dahil tani kaudyan nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:14. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekilidad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang aruden dagiti magatang sadyay, nababapay iti presyo da, ken alistupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda, along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Ti adadong impormasyon, ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno, ken de kalidad. JAJ Furniture Shop, JAJ Furniture Shop. Gusto mo mag-mall? Pwede naman. Pag-iingat lang naman ang katapat niyan. Mag-mask at face shield. Para ligtas. Maghugas ng kamay.
para nasa mabuting kamay tayo sa restaurants man o ATM. At sa konting distansya, malaki na ang maitutulong mo sa ating ekonomiya. Ingat-angat tayong lahat. Si Orme po at ang iBerry. Bilang leader, dapat laging malinaw. Malinaw ang mga batas na pinatutupad. Malinaw ang mga daang tinatahak. Malinaw ang mga nais marating. Malinaw na ang mamamayan ang dapat unahin. At nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berries. As a supplement, isang capsule lang ng iBerry daily after meal. Kaya, if you're me, I'll take iBerry every day. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May hypertension ka, diabetes, asthma, kidney, liver problem, lagnat, ubo, sipon, psoriasis, cancer, at marami pang sakit? Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Nagka-COVID ka, ito ang inumin mo. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Mas kailangang inumin mo ito kung ayaw mong magka-COVID. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Ang produkto na ito ay may triad benefits like probiotics, prebiotics, and enzyme through fermentation process. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Ang nutrients ay galing sa mga prutas, herbs at gulay. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Multi-awarded national and international. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Tested na ito. May CPR ng FDA, halal certified, and DOST assisted project. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Available sa lahat ng DSAP members drugstore in Ilocos Norte, LGT Health and Wellness branches, at Temco branches. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Health is wealth. We deliver nationwide. Para sa karagdagang informasyon, mag-text o tumawag sa 0915-499-3377 o kaya 0949-737-8930. Doc Honey Stevicus, tiyan ka mabuti, tiyan ka gagaling. Naimbag nga damag mga karonda. When maawis kayo nga agatin suno tumawag, iti cellphone number 0920-3900-775. Kukwa kinimat matunan na Mr. and Mrs. Jomar and Jenaline Domingo. Masarakan ti Delits Grocery iti along National Highway, Barangay Biloca, City of Bataan, Ilocos Norte. Delits Grocery, ti mapangnanamaan ken kamabaan na presyo ti grocery items iti syudad ti Bataan. Delits Grocery, intayon sa Jai, Delits Grocery. Agsapsapol kay kadi itinalaka ken di kalidad na furniture products dukas tagagayan ken kabsat addan ditoy probinsya tayo nang runa iti syudad ti Bataan. Tibutay Furniture Shop, Tibutay Furniture Shop ket magatang sadjay dagiti agkakapintas asana set tugaw, katre, aparador, lamisaan, ridaw ken dumapay. Ipakpakamo Tibutay Furniture Shop nga dagiti showroom na iti along National Highway, Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Tibutay Furniture Shop ket masarakan iti Sitio Kadakad, Barangay Nagpakalan, City of Bataan, Ilocos Norte. Wenutalan nga mapan iti Sitio Mariit, Barangay Darildiw, City of Bataan, Ilocos Norte. Kaya dong informasyon ag text mo tumawag iti cellphone number 0926-499-1167. Kukwa kinimat matunan ni Kagawad and Mrs. Cesar Butay. Butay Furniture Shop. Butay Furniture Shop. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:20.
Baro nga rima. At tuyan ti programa nga may manglingmingay ken mangrayrayaw kada kayo tinaldawaldaw. Baro nga rima. Maangis kayo nga rod nga dingeg. Baro nga rima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlimeng ti talento iti panagkantaan. Baro nga rima. Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbaling nga nananay kumakanta iti kailupuan. Baro nga rima. Mang mangigan. Limpay RTN, DZRL Radio Ronda, Patak, Ilocos Norte. Baro nga rima. Baro Warimot. Jai kamase tasan, baru
Pero kagayam karabsat na imbag nga malamyamin nga sa ngapada, sumangbayin ka na kayo ti programa tayo Baro Arimat Music Festival. Ito lang numero 1 nga radyo Tinodon Luzon, ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Agdrangay tayo nga na ti oras ti alas 3 no sa dino intemanen pagdaranggayan, paglalanglangan dagiti agkakapintas nga Ilocano songs. Babayin pa lang kadagiti The Mega Mix Singers. Kaya kasameten pakaibasan kadagiti pangablaw yung ngayon kay patulod papagayam, pangakumudaran tayo kadagiti colors tayo papagayam. Sa dino man napaset ti probinsya ti anyo, kablaon da kayo ti nagasat nga malem, no pay permiti bara na apong kakailyan. 14 ti mabilang iti bulan ti Abril 2021. Itibiyang ti Technical Department ni Engineer Mark Tuliao. Kaya kasama tayo kita ti Seguridad ti Estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo, Overall Supervision ken Direksyon ni Station Manager Rodrigo Sadjan. Kaya tinumo ti biyang timon ti dati programa, Producer, Executive Producer ken Talent Manager at the same time Director dagiti The Mega Mix Singers ni Manong Yong Ronald Idol Domingo. Kadagiti kayat natin kung mablaw, mabalin nyo iti text sa papagayam iti 0953-436-0507 when nagtawag kayo iti telepono bilang 600-3869. Andero din na bye-bye again. Ado yan ti panglukat tayo nga ayog bilang musika. Itatang malem papagayam dito pelang programa tayo. Baro Arimat Music Festival. Okay, 20 kanta nga na po iti Ulbud Manangal Lilaw. Baro Arimat. Maniwad pa lang kina Angel Rose Calube. When
dita, ag subsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Baro Warimat. Beno, agtultuloy ti programa tayo Baro Arimata Music Festival. Okay, kaya't ka na natin ni Kumadre Mayat Abalus. Malibad iti Maui, Hawaii. Aganad tayo lang, sir, kumpad. Gananad to. Yalawen lang. Gabon ti COVID-19. Okay, good afternoon everyone. Guna ni Ate Bilman Daya Makabiog. Kasama tan ni Kumadre Maricel Dimaya. Kasama tan ni Romel Alejo. Kasama tan karikita dati grupo ti RSRD Baro Arimata. Kaya kablang tayo pa ni Compadre Amante Ansagay, ni Comadre Odette Ansagay, to our big boss Mr. Ronald Saludares. Kaya kablang tayo pa ni Comadre Rioli Morales, kaya ni Comadre Agbayani Lilibet, and of course kaya ni Mami Lita Malabed Kakatyan, kaya ni Daddy Federico Kakatyan. To Ma'am Regina Salvador, happy listening and happy viewing. Okay, tayo tuloy ti programa tayo papagayam. Okay, nga rod, sagutan kayo pa iti may sapay nga sunata. Ato iti sunata. Manid pa lang met ken ni Mr. Eldon Kyle Makalma. Kumusta na Agustin Paway, Ilocos Norte. Kaya kasama ten. Beno papagay. Kyle Makalma. Kumusta kayo dito Barangay 8 San Agustin Paway.
Okay, nangikan nyo gagayam ken kapsat ti sunata nga napauluan iti arapaap ti Maysa nga ubing. Kadita, agsubsubli tayo dumngeg, iti paborito ya programa. Okay, kasama lang ito iti biyang ti technical department. Kaya nintay padanon dati damag tayo, itatang malem, may tampok iti Radyo Ronda News Break. Kuna ni Ate Bilman Daya Makabiog, request ko man ading di kagladingit, isagot ko man ti Patara and Corpus family, rest in peace Kuya Primo, we never forget you from your the Megamix family. Condolence po sa inyo ading, Leia Mar Corpus Pataray, niya po Diyos timang liliwa kada kayo, kunanadtoy, and to the Biriva family. Okay, wala condolence sa iti pamilya da Ninong Primo Corpus. Manil pa lang ita Barangay Barit, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy latatin tayo panagkakadwa panagdidinanggay gagayam ken kabsat. Pero agsublindo ni programa tayo. Kalpasalan ka iti sumagmo mo na pamalagip manipod ti technical studio. Baru Warimot. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:37. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung kagayam kanabsat at ito ikaw dyan nga damag idatang oras. Inpakamo ni Miss Maria Rona Isabel Dawang, Officer in Charge si Communications and Media Office ti Gobyerno Probinsyal, ang panunutan ni Governor Macho Marcos Manotok, ang may rubati Speak Up, I'm Here, tapno masolusyonan dahil iti parikot nga dapat na kainaig ti mental health dito'y probinsya. Impatata sipod ni Rubat, tinasawang programa idibulan ti Oktobre, idinapalabas tawen 2020, ket addan, tinaserbian nga garop sa nga gasot atawag 22 walk-in ken 85 at chat. Segon ngen kuana adda ti 24/7 hotline ang mabalin a pagtawagan ken padanunan ti mensahe. Mai saysayang katpay ti sangon-sango a konsultasyon ken adda ti grupo nga agturturong kadagiti na duma-duma nga local government unit para ti panakaiswat ti information caravan. Inawlag na itay napalabas sa tawon ket nagturong ti grupo ijay Pidig National High School. Kalpasan na kinid daw ti principal ang may patungpal ti counseling iti eskwela da, may naig ti kada ti 2 kaso ti panagpakamatay iti nadakaman eskwela itay Kalabes. Kunani dawang ano saan may paay ti grupo ti pagkasapulan dagiti kliyente ket may padanon kadagiti eksperto kang runanay ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, ti Department of Social Welfare and Development, wenno DSWD, dagiti barangay officials, Philippine National Police, wenno iti Philippine Guidance Consultation Association. Inbunanag na malaksid kadagiti kakailian ket adda payen dagiti na Serbian na grupo at taga Sambuanga, Mindoro, La Union ken Ilocos. Impanakel na ti Speak Up, I'm Here ket binigbig ti National Mental Health Movement ken itantandudo pay dagitoy tinasa programa ti probinsya iti Facebook page dagitoy. Dahil tadi kao dyan nga damang inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:40. Lalabas ka ba ngayon? Pupunta sa paborito mong lugar? Okay naman lumabas. Basta kumpleto ka sa ingat. Mag-mask at face shield para makita ng lahat na mahalaga sila. Maghugas ng kamay.